Boukou dimoun dir paradi. Mo sir ou'nn tande sa, paradi. E kouma ou tann sa mo paradi, toutswit enn zafer rant dan lespri. Kan enn dimoun mor, so lam, so atma, li pe ale dan enn planet zoli verze, fler, zoli larivier, extraordiner, enn bote extraordiner. E laba, sa dimoun ki'nn mor, inn al laba la, ena tou kalite plezir pou li, pou li gete, pou li ekoute zoli zoli lamizik, pou li manze bel bel manze extraordiner. Lor sa later la, pa ena mem sa kalite la. Laba li diferan. Alor, sa toutswit rant dan latet enn dimoun. Li vinn dan so lespri sa. Li natirel. Me kouma lanfer osi parey, kan dimoun dir lanfer, savedir dimoun la mor, sa li pou al dan hellfire, enn dife, on dir enn volkan, bann demon pe met sa dimoun seki mor la, so lam, dan dife, dan volkan, li pe soufer, li pe plore, irle, alor sa lanfer. Get sa. Li zoli, enn zoli konsepsion, kan pe dir paradi, li korek, bon pou ekoute, bon pou kone, tousala. Me selman, konbien dimoun inn al dan paradi, inn vizit paradi, inn vini e pe dir nou, vwala, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Bon, li oke, enn bon konsepsion. Me selman, vre paradi, li koumans isi, dan sa lemond ki nou pe viv la. Enn mari, so fam fidel ar li, sa fidelite la. Enn gran zafer sa. E koumsamem, sa fam la, so mari, sinser, fidel ar li. E mari e fam, zot ena bann zanfan obeisan. Bann bon zanfan obeisan. Ek kanmem li ena enn manze bien sinp, enn manze ordiner. Parfwa arive ki li pena gran gran manze, pena mem manze. Me li'nn bwar inpe delo larivier, delo robine, li'nn gagn enn fri, zot inn partaze, zot inn manze. Mo oule dir, zot satisfe seki zot gagne. Seki ou ena, ou kontant ou dan seki ou ena, ou partaze, ou manze. Sa, mwa, mo apel li, sa ki vre paradi. Si isi nou pa'nn resi aranz sa paradi la koumsa, ankor ki paradi ki nou pe atann? Par devan pa pou kapav ena pli bon paradi ki sa. Mari e fam sinser, mari e fam fidel enn pou lot. E kan mari e fam fidel, lerla mem ki zot form bann bon zanfan obeisan. Bon zanfan obeisan. Li pa vinn lor plato sa. Se ou paran, ou mari e fam, ou ki kree bon zanfan. Ou ki pou met bon zafer dan latet sa bann zanfan la. E biensir, ou si ou pe veye ki so frekantasion bon. Si ou ena bon zanfan, obeisan, e ou satisfe, sa zafer satisfaksion la, sa enn gran zafer ankor sa. Dimoun pa satisfe, lamem ena maler, lamem ena soufrans, lamem ena tou kalite problem vini, parski li pa satisfe. Gautam Buddha, letan inn fer enn letour lemond, li pe gete, li trouv tou dimoun dan douk. Tou dimoun pa bien ditou, pena ditou kontantman. Lerla Gautam Buddha pe panse, kifer dimoun soufer koumsa? Kifer dimoun dan douk? Li inn asiz anba enn pie pipal, li rant dan enn meditasion, li pe rode kifer dimoun dan soufrans. Finalman, li inn resi dekouver e inn al kone rasinn pwazon pou douk, soufrans, maler, parski dimoun, li pa satisfe. Pena ditou satisfaksion. E li pa kontant li dan seki li ena. Akoz sa, dimoun dan douk, dimoun dan soufrans, dimoun dan tou kalite problem. E li vre, si nou fer enn bon refleksion, nou gete seki Gautam Buddha inn dir, 100% vre. Zour nou aprann seki nou ena, nou kontant nou dan seki nou ena. Enn lafami, sirtou mari e fam, zot kontant zot dan seki zot ena, e zot ena zanfan obeisan, paradi isi, isi mem ou pou zwir ou paradi. Bon pou viv, li pou extra. E zour pena fidelite, pena zanfan obeisan, e pena satisfaksion, lanfer. Lanfer, isi mem lanfer la. Donk, pans bien. Pans bien.